Pa un tanchi, pues mi saco mi mata besta waar ik ook ante no sa Junior Martina da. No. Dus dan kijk ik kabei en all of this. Tja, não era que acabei sim, mano. No, pero Mama, stop it. Stop. Não era que acabei. Met de bom bezig. Laga no sa un short introduction di Ken Junior Martina ta voor die persona mes. Pa un eno ku no conocebo. Mijn nummer artístico de Johnny Martina, mijn nummer de verdade is Jerry Gums. That's the biggest shock. Manasi na Corsau, ma biba op jij na Kleinste Michiel, Patia City, aso. Maar bij Miel, maar spijbel hopi. Bij mij tabo moet je zien. We hebben gewoon maar spijbel hopi. Maar kede Sinta, maar druip. Anders weer bij landen bij studia Environmental Sciences naar Wageningen. What a gap, see. Wageningen. Mas pero maganda sin da bro. Als je maar bij studie environmental sciences. Yeah. Maar als mijn studie, para mim ainda não lá, estava topi difícil, door die diferente circunstâncias, pero eu ia buta siku, eigenlijk, maar comecei skibi rap specifically, hopi obsessively, quase todo dia, se nota todo dia mesmo. Anto op een gegeven moment, 3 anos depois, de nome de seres para começar a escrever, 3 anos depois, mas saca-me para minha cantica.